Punta tayo kay Tita Dog. Check up tayo. Sos, big sis talaga yan. Init. Punta kami sa hospital na kami. Pa-check up na. Decision lang na baby na yun. Ay! Uy, marunong ka pala mag-open day? Okay. So, yan. Okay na. Yay! Taram sam-sam. Fresh. Okay, fresh na po. Balik na po natin. Dahil di po mag-atching si Kuya D. Okay? Check up namin today mga kapatid. Gabi hindi. Mama, try. Cheers. Dili mo to si Christine. Misa wala katrabaho tayo, no? Really big? What is that? Oh, KCC Mall. Tayo sa KCC Mall Supermarket. Oh, that? Oh, fragrant. Bulit. Wow. Meron dyan. Sim. Like sim. Jollibee. Saan? Turo mo. Saan si Jollibee, kuya? Ayan, si Jollibee. Ma-traffic dito sa KCC, mga kamami. Super traffic. Mahabang pila, gano'n. Tapos nainip pa, gano'n. Sa Sambuanga, pinaka-traffic. Parang Manila lang yun. Traffic. Oh, diba? Parang way up lang. Anto ka na, be? Yeah, what is it, kuya? It's a lion. Big lion. Yes, big lion. Dito siya big lion. Ayan yung KCC mo. Ayan natin yung KCC Mall. KCC Mall Supermarket. Cheers. Wow. Punta tayo kay Tita Dog. Check up tayo. Sos, big sis talaga yan. Init. Punta kami sa hospital na kami. Pa-check up na. Decision lang na baby na yun. Ay! Uy, marunong ka pala mag-open day? Okay. So, yan. Okay na. Yay! Taram sam-sam. Fresh. Okay, fresh na po. Balik na po natin. Dahil di po mag-atching si Kuya D. Okay? Check up namin today mga kapatid. Gabi hindi. Mama, try. Cheers. Dili mo to si Christine. Misa wala katrabaho tayo, no? Really big? What is that? Oh, KCC Mall. Tayo sa KCC Mall Supermarket. Oh, that? Oh, fragrant. Bulit. Wow. Meron dyan. Sim. Like sim.
Saan? Turo mo. Saan si Jollibee, kuya? Ayan, si Jollibee. Ma-traffic dito sa KCC, mga kamami. Super traffic. Traffic, mabang pila, gano'n. Tapos nainip ka, gano'n. Sa Sambuanga, pinaka-traffic. Pinaka-traffic. Parang Manila lang yun. Traffic. Oh, diba? Parang way up lang. Anto ka na, be? Yeah, what is it, kuya? That's a lion! It's a lion! Big lion. Yes, big lion. Dito siya, big lion. Ayan yung KCC mo. Ayan natin yung KCC mo. KCC Mall Supermarket. Serious? Wow! Tapos na sila. Pauwi na kami.